Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah zikir Musholla Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Musholla Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, eleq malem saq mangkin niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala malik takdiran pelungguh tetiang kumpul eleq Musholla Baitul Musallin niki dalem rangke pelungguh tetiang gaweq atau terusan kegiatan menetep atau kegiatan rutin saq araq eleq Musholla Baitul Musallin niki, bahwa setiap malem Senin maraq entan saq niki tearaqan kegiatan zikir maraq entan saq niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala betunah kangen eleq pelungguh tetiang niki, tekican tekemeleq eleq ati saq mele taek ojok musholla niki setiap malem Senin selese sembahyang Isya. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh tetiang kekuatan, kemampuan, sehingge maraq rue saq niki, pelungguh tetiang mauq tekumpul eleq taoq saq niki. Nah, nikilah ruen bentuk periak, bentuk kasih sayang bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tetu-tetu betunah kangen eleq pelungguh tetiang niki. Sengaq kereng pelungguh tetiang niki bahas bahwa ndeq naraq saq ican pelungguh tetiang niki kemeleq eleq ati niki atau angen eleq ati niki melainkan Allah. Beleq malem saq mangkin niki Allah Subhanahu wa Ta'ala ican ati pelungguh tetiang niki bekemeleq mele taek ojok musholla niki. Demen tuaq tekican kemeleq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ati niki, malik tekican kekuatan dait kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekican kesehatan, tekican kesempatan, sehingge kemeleq saq tekican eleq ati mele taek ojok musholla niki, tedukung malik isiq kekuatan dait kemampuan saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau isiq telaksane kemeleq nike. Nah, nikilah ruen bentuk pelungguh tetiang niki, ruen bukti bahwa pelungguh tetiang niki tetu-tetu tetunah kangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq betunah kangen Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tetiang niki, niki adalah sebagai tande bahwa eleq waktu sekarat lemaq, pelungguh tetiang niki yaq tekican kemudahan, yaq tekican kemolahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq sekereng pelungguh tetiang dengah eleq syair nasehat nike, waktu sekarat sangat bahaye, setan begode segale care. Mun ndeq kuat iman eleq dade, pasti tejerumus ojok nerake. Nah, niki bukti tekican tekemeleq eleq ate siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq taek ojok musola niki timen tuaq taoq malem Senen. Sengaq setiap malem Senen araq perkumpulan zikir maraq entan saq niki eleq musola Baitul Musallin niki. Kemudian tekican kekuatan kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, baun terauh, baun terhadir, baun terkumpul eleq taoq saq niki berkat pertolongan bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki adalah tande bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq kican pelungguh tetiang kemudahan, kemolahan eleq waktu saq sekarat lemaq. Sengaq eleq waktu pelungguh tetiang saq sekarat nike kereng tiang bahas. Selame nike pelungguh tetiang beriman ojok malaekat. Nyedu percaye pelungguh tetiang niki ojok selapuq malaekat-malaekat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq selame niki pelungguh tetiang ndeq tuaq serioqan berembe ruen malaekat nike. Selame niki pelungguh tetiang nyedu percaye yakin ojok iblis, ojok setan. Laguq selame niki ndeq tuaq serioqan berembe ruen iblis, berembe ruen setan nike. Nah, laguq lemaq, napi bile pelungguh tetiang dalem keadaan sekarat nike, pasti wajib pelungguh tetiang yaq serioqan ruen malaekat nike. Mangkin engkah tetaoq aran doang, engkah teyakini, engkah tenyedu doang isiq ate bahwa malaekat nike ye tetu-tetun araq. Nah, beleq waktu sekarat nike, wajib pelungguh tetiang yaq serioqan berembe ruen, berembe bentuk, berembe caren malaekat maut saq teiring isiq pengiring nike saq yaq dateng cabut nyawe pelungguh tetiang niki. Menurut kisah Nabi Allah Ibrahim, waktu saq nunas eleq malaekat maut, nginding eleq malaekat maut, "Hai malaekat maut, melet laloq ketaoq ruen pelungguh de. Berembe ruen pelungguh de eleq waktu saq cabut nyawe-nyawe manusie saq kapir, nyawe-nyawe manusie saq ndeq nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ndeq entahan laun ye basen malaekat maut, lamun kiaq tampaqan, lamun kiaq berubah nane berembe ruen waktu saq cabut nyawe dengan-dengan kafir. Oh, ndeq malaekat maut, melet laloq ketaoq ruen. Lamun meno, cobaq to andang semendaqne, bebareh bebalik. Nah, berubah terus malaekat maut nike. Ye pun tesuruq Nabi Allah Ibrahim cobaq tiandang, langsung tinjot kemelas Nabi Allah Ibrahim. Isiq serem, bideng leceng bulun nyale, demen ngeraos, api sugul langan biwih. Malaekat maut nike, maraq nike lah ruen tatkale cabut nyawe panjak-panjak Allah Ta'ala saq kafir, saq ndeq beriman, saq ndeq Islam. Nah, ye pun bebase Nabi Allah Ibrahim, "Sekire ye ndeq araq siksaan to kubur, sekire ye ndeq araq nerake to akhirat, cukup sanggup uwah ruang saq niki yaq jari siksaan panjak-panjak Allah Taala saq kapir. Waq luar biase entan yaq menderite. Luar biase entan yaq tinjot kemelas, yaq sengsare. Sampe maraq nike lah base Nabi Allah Ibrahim. Nah, laguq tatkale cabut nyawen panjak-panjak Allah Taala saq beriman, nyedu ojok rukun iman saq enem nike. Kemudian, karena nyedu ojok rukun iman saq enem nike, terutame nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian gaweq rukun Islam saq lime nike karena tedorong isiq penyeduq saq kuat, saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Taala, ye lain care dateng malaekat maut nike. Nah, nike pun ye kisahan isiq Nabi Allah Ibrahim. Buq berembe aran ruen bentuk, ruen wajah malaekat maut sewaktu pelungguh saq cabut nyawen panjak-panjak Allah Taala saq beriman, saq nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Taala. Berubah malaekat maut nike jari sopoq bajang saq sanget isiq gagah ganteng, ndeq naraq kancen pade kegagah, ndeq naraq kancen pade keganteng maraq nike. Sehingge ye taon bebase Nabi Allah Ibrahim, sekirene ye ndeq araq nikmat kufur, nikmat kubur, sekirene ye ndeq araq surge to akhirat, cukup waq saq serioq pelungguh de niki jari kebahagiaan, jari kesenengan bagi panjak-panjak Allah Taala saq beriman eleq waktu saq sekarat nike. Nah, buq saq tebeng angen isiq Allah Taala saq mele zikir maraq entan saq niki. Kemudian pelungguh de tiang tekicap kekuatan, kemampuan tetep ketakdiran hadir dateng ojok musala Baitul Musallin niki setiap malam Senin isiq Allah Subhanahu wa Taala, niki bukti bahwa pelungguh de tiang niki beriman. Bahwa saipun panjak Allah Taala saq beriman nike, lemaq eleq waktu sekarat nike, ie tekican kemudahan dait kemolahan. Artin malaekat maut nike, ie dateng ojok pelungguh de tiang eleq waktu saq sekarat nike, dengan wajah, dengan rupe saq sanget isiq gagah ganteng, sanget isiq senengan ati. Maraq nike entan ie dateng. Nah, niki pun berkat pertolongan Allah Subhanahu wa Taala. Niki waq ie jari buaq pegawean-pegawean pelungguh de tiang saq mangkin niki. Karena mangkin pelungguh de tiang niki tekican tateq angen isiq Allah Subhanahu wa Taala. Seneng kelebet cemoh saq aran berzikir. Sebut kalimah la ilaha illallah niki, maka eleq waktu pelungguh de tiang saq sekarat nike, berembe pun kegawat cerite eleq waktu sekarat nike, laguq Allah Taala saq jari jagaq peliharaq pelungguh de tiang niki. Sengaq eleq waktu saq sekarat nike maraq saq sampun tiang sampean baruq nike, ie toq tiaq serioqan malaekat maut, ie toq tiaq serioqan setan, sengaq ie terakhir kali setan nike yaq gode pelungguh de tiang niki. Buq setan nike ie pete jamaah selueq-lueq, adin lueq bae kancen to nerake. Buq ie kesempatan penutuq yaq gode pelungguh de tiang eleq waktu saq sekarat nike. Sehingge ie toq bean pole isiq setan saq begode nike. Kemudian demen waq sampe nyawe nike ojok kerongkongan, ampure base kasar, bacot pelungguh de tiang, saq ndeq neman tesogelan isiq malaekat maut nike, ie toq pelungguh de tiang niki tebeng gambaran isiq Allah Subhanahu wa Taala. Mbe toq tiaq ndot to akhirat? Apakah yaq tendot to nerake? Apakah yaq tendot to surge? Ie araq gambaran juluq lintasan nike. Nah, ie buq tesogelan nyawe niki langan kerongkongan isiq malaekat maut. Angkaq besyukur-syukur ojok Allah Subhanahu wa Taala. Saq tetakdiran angen mele berzikir, mele sebut kalimah la ilaha illallah maraq entan saq niki. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri saq sampun berjanji, "La ilaha illallah hisni. Man qala la ilaha illallah faqad dakhala hisni. Wa man dakhala hisni amana min iqabi." Kalimah la ilaha illallah, ye tembok penyengker keku, manik Allah Ta'ala. Tembok kalimah la ilaha illallah nike ibaratan isiq Allah Ta'ala ibarat tembok penyengker. Sai-sai saq cemoh, saq seneng, saq kelebek sebut kalimah la ilaha illallah, niki ye tame eleq dalem tembok penyengker Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti pelungguh tetiang saq sebut kalimah la ilaha illallah niki, nike laloq tetame ojok dalem tembok penyengker Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man dakhala hisni amana min iqabi." Buq sai-sai saq tame ojok dalem tembok penyengker keku, artin sai-sai saq seneng, saq cemoh, saq kelebek sebut kalimah la ilaha illallah, amana min iqabi. Allah Ta'ala ye amanan langan segale bentuk huru-hara kegelisahan, baik dalem idup teleq dunie, ye tekican aman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq berkah saq sebut kalimah la ilaha illallah. Eleq waktu sekarat, ye tekican aman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin ye tejagaq, tepelihara isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan segale bentuk huru-hara atau rase sakit atau kebingungan, kebimbangan. Eleq waktu pelungguh tetiang saq sekarat nike, isiq berkat pelungguh tetiang saq mangkin niki cemoh, seneng, kelebet sebut kalimah la ilaha illallah. Maraq nike masih eleq dalem kubur. Allah Ta'ala ye jagaq pelihara langan segale bentuk huru-hara, siksaan, fitnah saq wajib tiaq dait eleq dalem kubur nike. Tejagaq, tepelihara isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq berkat pelungguh tetiang saq cemoh, seneng, kelebet sebut kalimah la ilaha illallah. Maraq nike seterus sampai akhirat. Nah, niki ruen kelebihan pelungguh tetiang saq seneng, cemoh, kelebet sebut kalimah la ilaha illallah. Laguq ndeq temungkin ye dateng kumpul ojok taoq niki lamun ndeq araq angen tiaq mele dateng. Buq sai ican pelungguh dait angen niki? Ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kembe buq tekican ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala mele dateng zikir ojok taoq saniki? Niki jari bukti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ican pelungguh tetiang niki keamanan dalem idup eleq dunie niki, keamanan eleq waktu sekarat, keamanan eleq dalem kubur, keamanan eleq akhirat. Tinggal tiaq indeng renung eleq diriq, apakah tekican ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mele ye hadir eleq majelis zikir niki? Apakah tekican kelebet, seneng, cemoh isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mele sebut kalimah la ilaha illallah niki? Sengaq luar biase manfaat kelebihan saq teparan aran kalimah la ilaha illallah. Silaq berembe ruen pengelampan idup sahabat Nabi Sayyidina Umar ibnu Khattab. Sayyidina Umar ibnu Khattab sendeq neman tame Islam, nggih, sendeq neman tame Islam. Beliau nike piaq petung kadu tepung. Tepung isiq piaq petung, gandum lamun care Mekah. Kemudian pun sembah, aran ie jari neneq leq waktu nike Umar bin Khattab sendeq neman tame Islam. Demen waq engkah sembah petung saq piaq ni siq gandum atau isiq tepung nike, panas tian lapah, buq kelor. Enggaq-enggaq no sahabat Nabi saq bani keloran neneq nike. Umar bin Khattab nike. Kemudian jari aib, jari kehinaan bagi manusia-manusia Arab nike. Hamba-hamba Allah saq araq eleq Arab, eleq zaman jahiliyah nike, napi bilen bedoe bije nine atau bini. Lamun nganak senine, buq nine anak nike merase hine. Lamun dengan-dengan Arab nike eleq zaman jahiliyah. Nah, buq eleq waktu nike Sayyidina Umar tetakdiran isiq Allah Taala bedoe anak nine. Tukaq nidep-idep anak nike. Nah, nike ruang kejahilan Sayyidina Umar nggih, sendeq neman tame Islam. Nah, laguq demen waq tame Islam, buq sebut kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, selebuq dose-dose eleq waktu kafir nike teampuni isiq Allah Subhanahu wa Taala. Buq pelungguh de tiang niki ndeq tuaq jari dengan kafir. Eleq tekodeq demen seneng kelebet sebut kalimah la ilaha illallah niki. Nah, niki, buq napi lagi niki? Pelungguh de tiang ndeq tuaq tetakdiran jari dengan kafir. Dengan kafir sekalipun 80 taun waq jari dengan kafir. Selapuq dose wah nggaweq. Laguq demen tame ojok agame Islam, sebut kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka dose-dose saq wah nggaweq nike teampuni isiq Allah Subhanahu wa Taala. Mawinan nike silaq pengiring cemoh kelebet seneng eleq dalem saq ucapan kalimah la ilaha illallah niki. Nah, jadi sekedar niki muzakarah eleq malem saq mangkin niki. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.